Mae'r Gwellt Caws yma yn toddi yn eich ceg, a'r rheswm am hynny yw'r toes heinog moethus. Os chi'n fyr ar amser, prynwch y toes o'r siop, ond does na ddim byd tebyg i does heinog chi wedi wneud eich hunan. Reit, y cam cyntaf i wneud toes heinog yw roi'r fflwr yn y bowlen. Peth pwysicaf efo wneud toes heinog yw bod rhaid i chi cadw popeth yn oer. Dwi wedi clywed am ambell i berson sy'n rhoi'r fflwr yn y ffrid, ond dwi'n meddwl bod hwnna cam ychydig bach rhy bell. Felly, gyd dwi'n mynd i wneud, dorri'r menyn lan darnau bach. Dim angen bod yn berffaith yn wneud hwn. Eto, mae'n bwysig cadw popeth yn oer. Mynd i roi hanner llwy de halen. A dwi jyst mynd i gorchuddio'r menyn efo'r fflwr. Mae gen i bach o lemon fan hyn, a dwi jyst mynd i gwasgu ychydig bach mewn i'r dŵr. Mae'r dŵr mae i gyd yn mynd mewn nawr. Y rheswm am ddefnyddio'r lemon yw, os ydych chi moyn rhewi'r toes, mi'n eithaf cadw yr rhag newid lliw, eithaf'n llwyd os ydych chi'n cadw lot o amser yn yr rhewgell. Be ydych chi'n chwilio am yw toes sydd ddim yn rhy sticky, sydd ddim yn rhy sych. Dwi'n trin cyn lleuad sy'n bosib. Peidiwch y phoeni am dorri'r menyn yn fan. Y darnau mawr yma sydd yn mynd i helpu i greu haenau blasus yn y toes pan mae'n cael ei goginio. Ymhen dim, byddwch chi'n barod i rolio. Cael mewn rhyw fath o siap bric. Gan beth chi'n mynd i wneud nesaf yw rolio fe mas. Chydig o fflwr ar y rolben. Roliwch e mas i hirsgwar. Triwch cadw siap. Ar ôl rolio, plygwch y toes. I greu'r haenau, mae angen gwneud hyn 6 o weithiau. Dwi'n mynd i lapio fe mewn plastig a rhoi fe yn y ffridge. Ar ôl 20 munud yn yr oergell, roliwch e mas i drwch o ryw gentimetr. Gratiwch ychydig o gaws parmesan dros hanner y toes. Pinsied dda o oregano sych, olewydd wedi torri'n fan, halen a phupur, a gorffennwch gyda haenen dda arall o gaws. Plygwch hanner arall y toes dros y cynhwysion, a'i rolio. Rhowch ychydig o wy dros y wyneb, tacluswch yr ochrau cyn torri'r toes yn strybedi. Yna twistiwch y strybedi wrth ei gosod ar y tin. Cadwch yn yr oergell tra bod y ffwrn yn cynhesu. Yna rhowch nhw mewn am ryw 20 munud, tan eu bod nhw'n liw euraidd hyfryd.